sarwa urip ring gumi, inggih Guru Sang Ratu. Palungguh Cokor I Déwa, kang raga wenang, pamatutan miwah pidanda, kang sané maparilaksana iwang, rikalané maurip iriki ring jagaté. Inggih, durus Ratu. Samalih rikalaning Palungguh Cokor I Déwa ngamel ring sajeroning jagat. Asa, asih, asuh, punika teh sané mawinan catur pariksa ring anggan Palungguh Cokor I Déwa, sama, béda, dana, miwah danda. Inggih, durus Sang Ratu. Kadi kasatraning ring Yama Brata, Ida Anaké Agung sasanéna ané madan Indriyané tut. Nah, Bli, inggih punika sané nyikut nyukat karma wesana manusa ring mercapada, punika teh sané mawinan tan hana karma tanpa pala, tan hana karma tanpa pala. Inggih, Sang Ratu. Kanti sadu malem malih. Bagian anyar. Nah, iraga dadi pemimpin utawi guru wisésa, kadi rasa ngetohin jiwa pramanan iragané bakal ngemelanin panjak-panjaké sami, pamekasé dini di jagat Sumia Negara. Inggih Aratu, medal Aratu, semeng kadi mangkin. Napi menawi wénten pawecana, durus, durus, éling titiang Ratu. Suka dukané baosan, nundut pisaman I Aji. Putra titiang ngojah Ratu. Nah, Paman, catur bekal meto, sandang titenin iraga jak makejang, sukané, larané, patiné, nak makejang to maraga pati, mawinan Palungguh Cokor Déwa éling ring kayun Ida I Aji Mungkin ini. Durus, Ratu. Nunas. Ajak kapasraman sampun pasca mangkin. Nah, ini baos Ida Déwa Agung Lingsir, mangdané Ida Déwa Agung Putra muputang ajah-ajahan irika ring pasraman, yén cara beli kelawan cang, to suba ada madan tamat, mawinan Ida Déwa Agung Putra sampun sarjana, sujana, suluwih jana manusa. To ané madan manusa luwih, nggih. Nggih, durusang, Ratu. Kawenangan. Ngambil rabi nyantos aji dados prabu. Nah, duaning Palungguh Cokor I Déwa sampun puput. Alamat kalau tadi nggak. Ya. Nggih, nggih. Nunggal purusa pradana, pacang tunas ambil mangkin. Nah, ini Ida Déwa Agung Putra pacang ngrangsuk grahasta asrama sané nunggalang purusa pradana. Ida Déwa Agung Putra pacang ngambil rabi, sing Ida ané kaambil ri sira dados kaambil Palungguh Cokor I Déwa sané kadadosang rabi. Adi ayu apa pasih Diah Kumambang. Wartawan itu Ida Déwa Agung Putra pacang ngambil sejatuh parman. Sugra titiang Ratu sané mapesengan.